Assalamualaikum teman-teman semua, selamat datang kembali di channel kami Ayam Kampung Aceh. Di video kemarin kami membagikan tips ataupun cara cepat pembesaran anak ayam. Nah, di video kali ini kami membuktikannya kepada teman-teman semua. Baik teman-teman semuanya, jadi video ini kami buat hanya sebagai bukti berdasarkan saran ataupun tips sebelumnya yang sudah kami berikan di video yang kami upload kemarin. Nah, di video ini kami membuktikannya kepada teman-teman semua. Ini adalah kurungan anak ayam kami, jadi kami tutup rapat. Dan selanjutnya kami hanya menyediakan Neobro sama Vitacik sebagai vitamin yang kami larutkan ke dalam air minum. Nah, di video ini teman-teman bisa menyaksikan sendiri bagaimana hasil daripada tips ataupun cara yang kami lakukan, dan teman-teman bisa lihat sendiri anak ayam yang ada di video ini dengan usia 35 hari. Dan ini adalah anak ayamnya, memang tidak banyak, cuman 3 biji. Tapi yang di sini intinya yang perlu kami kasih tahu, yang perlu kami perlihatkan kepada teman-teman bahwasanya intinya tips ataupun saran yang kami berikan kepada teman-teman di video yang kami upload kemarin itu memang terbukti. Jadi jika ada teman-teman yang ingin melakukan cara ataupun tips seperti yang kami lakukan, silahkan untuk teman-teman lakukan. Untuk mengetahui caranya, teman-teman klik saja video yang kami rekomendasikan. Baik teman-teman semuanya, hanya ini yang dapat kami berikan ataupun hanya ini yang dapat kami paparkan di video kami kali ini. Semoga video ini bermanfaat buat teman-teman semuanya. Baik teman-teman, jangan bosan-bosan untuk mengikuti channel kami. Jadi sedikit yang kami tahu, sedikit yang kami berikan kepada teman-teman. Jika banyak yang kami tahu, banyak yang kami bagikan kepada teman-teman. Baik teman-teman, kami rasa cukup sampai di sini dulu. Semoga bermanfaat. Sampai bertemu lagi di video kami selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.